मिनट पर पहुंचने की संभावना है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। धन्यवाद। May I have your attention, please? Train number 1330 Kamla Satluj Express from Firozpur to Dhanbad via Pandit Deen Dayal Upadhyay Junction. Gaya is reported running late by 4 hours 30 minutes. It is expected to arrive here at 1 hour. Inconvenience caused is deeply regretted. Thank you. गाड़ी संख्या 1330 Kamla Satluj Express फिरोजपुर से चलकर Pandit Deen Dayal Upadhyay Junction. गया के रास्ते धनबाद को जाने वाली अपने निर्धारित समय से 4 घंटे 30 मिनट की देरी से चल रही है। इसके यहाँ 1 बजकर पर पहुँचने की संभावना है। आपको हुई असुविधा के लिए हमें खेद है। धन्यवाद।